Isaiah chapter 6 verse 1 apha kule babefunde ohlobo ihlola sithi ukubizwa komprofeti ngomnyaka wokufa kukakumkani uUziya ndayibona inkosi ihleli etroneni ende enyukileyo amasondo engubo zayo eziholayo azalise itempile. Haleluya. Amen. Kodwa esifunde kuyo pha ithi ngomnyaka kumkani uUziya ndayibona intoni inkosi awusho ukuthi ndayibona. Haleluya. Amen. So ndifuna ukuthi sijonge le ndawo ithini ndayibona. Haleluya. Amen. So namhlanje sawudila nje nela gama loba sivuleke amehlo. Haleluya. Amen. Enze nathi sikwazi ukuthi sayibona inkosi uYesu. Haleluya. Amen. Ngoba zininzi izinto ezivala abantu ukuthi bangamboni uYesu. Haleluya. Amen. But lo prophet yena uthi ngenxa yokuba kwafa ukumkani welawo uZiya ngalo xesha. Haleluya. But into yokufaka kumkani yaza ngoba yena athi ayibone inkosi. Haleluya. So umhlambi yena masithi umhlambi yena noba wayejonge amehlo akhe waphakamisele kubani kuking uZiya. Haleluya. But wasuka ngokuUziya wathi wena athini wabona inkosi. Haleluya. Sentsho ndifuna uba iba ikhona into ekuvalela phambi kwamehlo akho okanye if ever ukhona omnye ukumkani wephambi kwakho. Haleluya. Namhlanje sasuka wenziwa uzothini uzobona inkosi. Haleluya. Ngoba kahle uYesu akafuni uba wena uvalelwe umfundisi ungamboni. Haleluya. Akafuni uYesu uvalelwe ngumntana wakho ukuze ungamboni uThixo. Haleluya. Okanye uYesu akafuni umntana avalelwe ngumzali ukuze angamboni uYesu. Haleluya. Okanye madibe kahle uba wena umhlambi ungumfazi. Haleluya. But awufuneka uvalelwe ngumyeni ukuze ungamboni uThixo. Haleluya. Okanye uyindoda ufuneka uvalelwe ngumfazi ukuze ungamboni bani uThixo. Haleluya. For le nkosi lena ithi iBhayibhile uSara uyayibiza uAbraham uba inkosi yakhe. Haleluya. Akiswaye ngokuthi thina sinenkosi enguYesu and uYesu inkosi emakhosi. Haleluya. Ichaza ukuthi thina sezinkosi aseyena uYesu abe inkosi yethu. Haleluya. Akiswaye kwincwadi yesishiyelo ithi umnqamlezo wakho wawubhaliwe Kings of Kings. Haleluya. Nanga ebuya uYesu uzobuya kusho lona uzayo ukumkani kakumkani. Haleluya. Xa uthi ukumkani kakumkani uchaza uba inkosi yethu sithi kumkani emhlabeni. Haleluya. Wonke lento wena wazala enkosini uyaxoka. Haleluya. Wonke lento wena awuyiyi inkosi ubasindisiwe awuyaxoka. Haleluya. Thina noma besingenalo igazi lasebukhosini kwahlantela ikaYesu lasebukhosini. Haleluya. Sathi ngokwamkela yena saqhamla. Haleluya. Saba le DNA kaYesu ngawe igazi lakhe. Haleluya. Ngoba wahlatywa lagcwala umhlaba wonke. Into incwadi eGenesis uThixo ngekadala umuntu wawukhaphi kwalapha emhlabeni. Haleluya. Ndaniswa igazi kaYesu wahlatywa ephangeni lehlele emhlabeni. Haleluya. Bonke abazalwe emveni koba uYesu exheliwe bafumana gazi ngokuthi bamamkele ubani uYesu. Haleluya. Abangabamkelanga sebegwetyiwe ngokuthini ngoba bangamkeli ubani uYesu Kristu. Haleluya. So kahle zikhona inkosi ezininzi phela siziqondanga. Haleluya. uYesu ngenye imini ukhuphe amadimoni ngoba abantu ehlobo awakhupha ngalo noba yena usebenzisa inkosi yamadimoni. Haleluya. That means even nabasathana zikhona inkosi zizawuthini ngalikho bakuthi ke ngoku. Haleluya. If ever endale bayiqile ukhona inkosi ebizwa uba ngubani inkosi yapha. Haleluya. uKing Ntontoni. Haleluya. Ndimlibe igama lakhe. Haleluya. Because inkosi yapha thithwa vele ungawehle ifikile ngoDisemba. Haleluya. So inkosi ephethe phaya omkhulu phela lenyama. Inkosi andithi. Njengoba uThixo ubona uba kuthiwa ngabantu uYesu ukhupha amadimoni ngenkosi yamadimoni. Yabona ikhona inkosi elizweni lenyama, ikhona inkosi elizweni lomoya omdaka. Haleluya. So inkosi ke ngokulizwe lomoya oyingcwele sithi haleluya. Ngoba uthe yesixankayo yena uzomka kwasho umoya oyingcwele.
Haleluya. Umoya ongcwele uzoba umthetheli wedamini, uzoba inkosi yethu ephila ngaphakathi kunathi. That is why sithi izwi umkhulu ngaphakathi kunathi kunalo osezweni. Haleluya. Yathi mina thina singaphezulu kuneenkosi zonke ezilawula phi emhlabeni, ngoba ukumkani bethu abupheleli phi emhlabeni. Asithi sawubhubhi bengathi kuphelile ngathi. Haleluya. Siyadlula eHadesi, siyonqumla eParadesi. Haleluya. Siyohlala noAbraham. Haleluya. Siyohlala kumkanini bukaThixo. Haleluya. Ezinye inkosi vele zithi siyagodola because kuyabanda pha. Haleluya. Ngento zokukhingizwa lithini inkosi ezaziwa mhla wabhubha kodwa uyagodola. Haleluya. Kanti kule koba kumkani bakho buyaphelela buyaguga. Haleluya. Thina bethu bukumkani uphela buza uEliya, buza uMoses, why sekuthiwa ungcwatyiwe. Kodwa xa uthandaza uPetros, xa uthandaza uYesu noYohane beqhabela entabeni beziminqo emithathu pha, bambona uEliya, abona uMoses, ngoba ukumkani bakutheni abuguganga. Haleluya. So zininzi ntoni iinkosi emhlabeni, but uthe ngoIsa namhlanje noba iinkosi zingaphi, noba iinkosi zingakanani, mayingabikho neyi-one enokuvalela ungamboni ubani uThixo. Haleluya. Funa uqula ingoma entsha uthi mandihambe nawe Yesu kuzo zonke indlela zami. That means if ungakwazi uhamba noYesu akho nto inoba rongo phi empilweni yakho. Haleluya. Into abantu bawena umhlaba ungamboni kakhulu Yesu, ukhona umuntu okusithileyo. Amen. Into ungayiboni inceba kaThixo, make sikhangela amehlo ethu bajonge phi na. Haleluya. Make sikhangela inhliziyo zethu zinqwenela ntoni na. Haleluya. Make sijonge yintoni ukuba singasindiswa kahle. Haleluya. Make sijonge sisise uba ingaba thina siwabhekisele phi na amehlo ethu. Haleluya. Mosizwi kaThixo lithi ngiwaphakamisela phi. Kanti kusazi bazaleli ungakani niyazi uba ithi ngiwaphakamisela phi eBhayibheli. Haleluya. Amen. Ezabeni siyafika lichanini njengoba mama Ndumiso 1:23. Ndumiso 1:23 sifuna sidirecte amehlo ethu enzeba ukumkani noba ukhona angakwazi usisitha njengo-Isaya kuyenzeka kade abhubhe uzosiba uThixo. Haleluya. Noba ukumkani yimali ekuvaleleyo. Haleluya. Ngoba abantu abanemali kunzima uyekonzeni bathi babhoye ibhizinesi zabo. Haleluya. Njengamhlanje the reason why ndinxibe kanje ngiqale kwi-meeting ye-business. Haleluya. Ndiyaqoba ndingayishiya phakathi kwi-meeting ye-business ndize enkonzweni. Haleluya. Bana nabi na ixesha lokuqala endlini ndiyokhangela isuti ndiyokhangela ibhula mandiye because le nkosi ile business akufunekanga ndivalele, ndiyakwazi uya kuThixo ndiyokhonza. Haleluya. Ukhona ifumene Ndumiso 1:23 verse 1. Ngisendifuthi ikhanda ityhila ngapha khona. Unomhlaba emazumeni. Waphakamisela kuwe amehlo. Isukhalazo uthini? Unohlala ezulwini. Eke? Ndiwaphakamisela kuwe amehlo am. Amen. Abazali viba ithiwa aphakamisela apha amehlo. Haleluya. Awaphakamisela zintabeni. Amen. Aphakamisela phi? Kulo ohlezweni onguThixo. Haleluya. So if waphakamisela ezintabeni amehlo akho awuzuyibona inkosi. Haleluya. Okay man, if waphakamisela kumprofeti amehlo akho awuzuyibona inkosi. If waphakamisela kumfundisi amehlo akho awuzuyibona inkosi, uzobona umfundisi lo umjongileyo. Amen. If waphakamisela apha kubazalwane basibanga ngabekhonzeni namhlanje awuzibona inkosi. Haleluya. If waphakamisela uba andinamali yokhwela awuzibona inkosi. If waphakamisela uba yeyi andinasuti namhlanje andinokwazi uyibona ngenxa yabhatyi awuzuyibona inkosi. Haleluya. That means ndisusa inkosi eyempahla khona uzukwazi ubona bani uThixo. IBhayibhile uDavide wathi kuba seyibonile inkosi wangqunqa wathayeba waxhenza wenza zonke izinto, waqalisa ikeyboard, waqalisa ikatari, waqalisa uhadi kwade kwaba nempahla oyinxibile.
Hallelujah. Amen. Because udibene nenkosi. Hallelujah. Amen. So xa sayibona inkosi uba nexhala abantu bazothina abantu ngam. Hallelujah. Amen. Because wena uhlangene le nkosi uyibonile inkosi. Hallelujah. Amen. Xa soyibona inkosi vala indlebe, vala amehlo akho ujongane nayo yodwa. Hallelujah. Amen. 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 Waphaka ngenyawo ncida, ngenyawo ncida. Hallelujah. Amen. Okay, jonga le group. Uyayibona ndithi? Ngiyibona. Jonga apha ke ngoku. Uyabona apha enyaweni zakho? Ndabona nje. Abaxa ujonga enyaweni. Awuyiboni le group ndithi? Ngiyibona. Nxa ujonge le group, Asibona. awuboni enyaweni. Njalo. Hlala phansi. Amen. Amen. So if ever sajonga ingxaki, sizuyibona inkosi. If sajonga inkosi, asizuzibona ingxaki. Amen. Iyavakala bazalwane? Amen. Kono ndicela nehla kuba uwajongise phina. Hallelujah. Amen. Ngenye imini siyavuya uYobi waba nengxaki nomfazi wakhe wathi kudala ukuvela ndoda mani kudala kusoka lapha uvela umqale kisenzela uThixo enzela ubhube because theni uyagula na uphili. Amen. Amen. uYobi wathi ndijonga okuhle kodwa phakathi kebo wayengafuni ukuba yena umfazi akamphazamisa akakwazi ujonga bani uThixo. Hallelujah. Amen. Wathi ayabona ngo uthela njengesidingekazi so fast. Hallelujah. Amen. Ngoba eboba uYobi yena uyazazi uthi ke phela ingqini lam liphi semazulwini. Uthima mamafu siwaphakamisele amehlo ethu kulohlala phi ezulwini. Hallelujah. Amen. So indawo right ukuze singafani lokumkani uziye ukuphakamisela amehlo ethu kwinkosi enguYesu Kristu. That is why iBhayibhile madoda ndinaqonondela phezulu nje nijonge ntoni because zona umkanyukile ophinde ehle. That means uyekohlala phi ezulwini. Uyokubuya ngemini yomgwebo. Hallelujah. Amen. So amehlo ethu masiwaphakamisele kulo ohlala phi ezulwini. Hallelujah. Amen. Ukhona wavalela uIsaya angamboni igama lakhe enguZiya evale bani uIsaya akayibona tu inkosi anthini uZiya wafa. Hallelujah. Amen. And then thina sinikwa